¿Estás grabando? Sí. Está bien, está bien. Ya está corriendo, 2 segundos. Ah, que está hermosa esa lavadora. Es un buen motor, ¿no? Buen motor. Sí. Oh, pero... Uy. Oh, ¿qué es esto? No, toma, mis manos son grandes. Esta es la lavadora original. Oh, mira, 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 mira. A ver, pon la lavadora original que está. Al lado de las dos pompas, las dos juntas. Ya. Y este también es grandazo. Este sí entra la... Ahí pues. Esa lavadora, sí.